Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, hnub no peb yuav tuaj mus txhom ntses puag nram peb dej tauv no. Qhov no uas yog pas dej na, pas dej toj toj puag na, ces peb yuav tuaj mus npo ntses na. Ob hnub no dej me me lawm na, dej me me kawg nkaus li. Qhov no ntag, dej me me kawg nkaus li lawm ces tuaj ntaus vas ntaus cuab moo lawm xwb. Tsis zoo li yuav ploj tua na, dej nrog nrog thiab ces ploj tua tsis laib lawm, ces yuav tuaj mus npo ntses xwb. Caum peb mus na cov phooj ywg, yog hais tias peb mus npaj no tej zaum yuav lom zem na. Caum peb mus seb peb ho txhom ntses lom zem npaum li cas na. Kuv yuav coj peb mus saib peb txoj kev txhom ntses nyob rau sab uas Loob Xas pem no na, sab Loob Xas pem no peb txhom ntses. Lub thawv no yog yuav npaj coj mus rau na, tau siv nkoj siv. Thais no, thais ces xa tau qeej lees tau qeej lees xwb no. Tam no twb yog 4 moos lawm, 4 moos tawm. Txog nram hav dej na, txog hav dej peb yuav tab tom yuav caij nkoj pais. Peb caij nkoj ntawm no na, nkoj, peb caij nkoj ntawm no peb yuav mus puag pem hauv dej pem, puag pem hauv dej pem. Deb kawg nkaus, puag pem qhov uas ploj loog puag pem, ploj loog puag pem. Peb yuav saib seb ib ncig no zoo nkauj npaum cas na. Dej me me lawm ne cov kwv tij na. Tam sim no ces dej me me kawg nkaus lawm. Tam no puag pem ob lub pob zeb loj loj puag pem no na. Tam sim no dej nqig me kawg nkaus li lawm. Hnub no yog lub 5 hlis ntuj na, xyoo 2020 tawm. Puag pem lub roob dub dub uas ob lub roob sib laug no kawg nkaus, pom lub roob dub nruab nrab na. Pem no kiag, caij nkoj thaj tsam ib xuab moos no, tab tom txog pem qhov chaw peb cuab ntses lawm. Hlub koj kiag mas, hlub koj kiag. Caum peb mus na, caum peb mus seb peb mus txhom puas laib ntses na. Ntev lawm kuv kuj tsis tau tuaj lawm thiab, tsis tau tuaj rau sab no lawm thiab. Sab no sab pas dej tauv peb hu ua Nab Lawv no na, koj Nab Lawv, koj Nab Lawv, no yog koj Nab Lawv. Yav tas los mas kuv tuaj tas li qhov no, tuaj tas li xwb. Ntses coob kawg tias xyoo no yog, twb yog hais tias thaum lub peb hlis los no ces yog peb zaug na, no na. Lawv tseem daus nkoj, daus nkoj. Ntses qab nqa, cov ntuj kub kawg nkaus li. Peb caij nkoj mus lawm tiag tiag lawm. Pais lawm, peb pais rau yav hauv dej puag pem. 11 phav. Tuaj txog rau ib ntu no muaj cov pob zeb tim no zoo nkauj kawg nkaus li. Cov pob zeb no mas thaum dej nyab nws txog ntua ntawd tuaj ploj ntses rau cov pob zeb no mas muaj cov ntses pas nis thiab pas nais coob kawg nkaus li na. Zaj no mas muaj ntses tshaj plaws li. tuaj lawm deb loo na, deb txog qhov no na. View tham mab xaj mas zoo nkauj tshaj plaws. Tam sim no peb lub nkoj muaj me ntsis npa nham ces peb tuaj mus qab qeeb lawm xwb na. Tuaj mus qab qeeb lawm xwb rau qhov tias lub nkoj lees tsis tawm ces tau kalees tis mus xwb, qeeb xwb. No peb mus qab qeeb xwb, xyov peb yuav tas twg peb mam txog pem li tiag. No ces ib pliag tsaus ntuj ces ho pom tsis tshua zoo thiab lauj no na. Coj mus saib kawg tias peb txhom tsev li cas. Tam no peb tuaj yuav txog lawm. Lub roob huab tais peb pom dub lug ces twb yuav txog na. Ub, pem no ntag, dej nqig ntau kawg kiag li na, lub loob no ces yog dej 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 xwb os. Tab sis mas tam sim no tsuas hauv kwj no kiag xwb. Peb tuaj txog kiag lawm, txog kiag qhov chaw peb yuav txhom ntses na. Deb kawg nkaus pem no. Ces tam sim no peb yuav txhom ntses nyob rau thaj tsam no na, thaj tsam pom no na. Thaj no lawm, puag pem lawm na, puag pem lawm na, rau qhov no ne. Qhov no kuj tsis tob pes tsawg thiab na, thaj tsam li 2 mev no tej zaum muaj na. 2 mev xwb. Txog ntua lawm, tab tom yuav npaj tsaws khoom, npaj tsaws khoom, tsaws khoom rau tim ntug no ces peb yuav txhom ntses nyob rau thaj tsam no na. Thaj tsam no, thaj tsam no ces yog peb yuav txhom thaj tsam no rau no. Npaj saib na, npaj saib seb peb yuav txhom li cas, peb xuas vam xuas moo xwb na, xuas vam xuas moo txhom. Lub caij no ces nrog nrog ces kawg xuas vam xuas moo xwb. No yog lub vas na, lub vas loj tiag tiag, loj vas loj. Ib leeg nqa, luaj tsis tau. Lub no ces yog kuv lub kuv coj mus ntaus no. Lub vas loj tiag tiag. Ntses loj tiag tiag li. Lub vas mas loj tiag tiag. Loj tiag tiag. Ib kiag nkaus. Ob lus. Leb tug ntses loj tas tas tom no na. Nyuam qhuav ntau vas mas. Loj tas. Loj tiag tiag tus no. Ntau vas mas puas yog? Yuav luag nkag hauv nkoj. Yuav luag nkag hauv nkoj. Peb tus na, peb tus na. Kuv mus muab na. Los nqa sab hnab tes no. Khwb laib lawm tab sis nyob hauv qab cav hauv lawm. Cov ntses nom ntses tswv. Kav tsij ua. Peb tug cas na, maj mam ua. Muab taw vas rau puag tim no mas. Muab taw vas, koj muab taw vas los kuv muab los kuv thiaj zoo cov mus los. Kuv sab thoom mus na. Thoom mus mas thiaj tsis nplua na. Tsis laib yog tav ntau. Koj txhom hauv ko yeej nyob hauv ko li as. Ob tug dhia dhau plaws, keej dhau kas yas xim ni. Saib, lawv yuav nqa ntses nom ntses tswv los lawm. Tsis pum a. Ua, tswv los tsoo nkoj thiab. Tsis nyob tom ko los? Tsis pom los a, yuav kawm tus no. Lub pob saud. Laib los? Txua kom laib thiab ces nqa los xwb mas. Twb yuav tawm nplaim dej no. Puas tau as? Koj cov sab hauv no mus mas. Tuav kom laib lub qhov ncauj thiab xiab kom ruaj ruaj. Kav tsij vas mas. Yeej ua nyias li. Tawm cov no los, cov no ces tau tawm los cov moo no tsis nyob li. Ha? Peb plaub lus ces tawm los ces tsis nyob. Ces no ob lus xwb no. Qw rau, kom txhob ua nti nti. Muab laib ib tug lawm, tshuav ob tug tiam sis mas zoo nkaus pom ib tug xwb. Ces mus saib puas laib. Puag ta dhia dim ib tug sab tod lawm. Tshuav tus loj li tus puag ta nqa los rau nej pom ntawd na. Tus loj loj tshaj plaws zoo nkaus tawm sub. Tiam sis nws nyob hauv moo no, peb muab moo vim tas mas nyob hauv no xwb na. Ib pliag mas yeej kawg pom xwb na. Npaj saib na. Ub, tub tab tom nqa ib pam nais tawm ua dej los. Ua zoo tsam ib pliag rov qab poob rau hauv thiab ces tsis tau yaim na. Tus no tus me na. Tus no tsis yog tus me, tshuav tus luj luj. Tus no kuv tsis ntaus. Nyem lub qub yog. Tus no puag ta kuv txhom luaj laib. Los ze tiag tiag txhom ntses no. Koj li puas koj tsis chwv los? Ces koj tsis los rau peb xuas no xwb mas. Nkawd tseem ploj hauv ne, saib nkawd tawm los cas na. Puas chwv lawm? Los tom no, los tom no lawm. Khwm los. Tus loj no. Loj tsawv ntag no. Yuav npaj tawm ib tug los ntxiv thiab na. Lawv ib tug, tsis paub tias loj los me tiam sis mas tos saib, nkawd ob leeg sib pab lawm. Ub, lom zem tiag tiag cov kwv tij. Tus no loj kawg nkaus li thiab ne. Cov phooj ywg lom zem tiag tiag, tus no ces tsis ntaus li. Txhom ntses xov xov xwb, txhom ntses xov xov xwb. Ntses kiag koj, ntses kiag tab koj. Koj nqa, yog no mas nrhiav chaw tawm tsis heev. Kuv thaiv qhov chaw no mas tsis pom, yog mas kub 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 rau no. Kuv maj mus nrog nkawd xuas ntses thiab ces ib pliag kuv mam tau ntses no kuv mam yees dua. Tso ntses saib soj. Tus no ntses ces. Ntses ntaj tus no na. Ntses ntaj los. Ntshai, cov no muaj ntaj. Mag kiag thiab ib tug tom no, pub tus tom no pas nais. Tus no ntses ntaj. Ntses ntaj no mas. Tus no tej zaum tus dim ntawd los no. Tus li. Los, los, los. Muaj ib niag ntses ntaj me mag sab hauv thiab puas yog? Yog yuav tau nrhiav qws los xyuas thiaj li tsis nti ib pliag yav qab dim thiab. Ces peb mus saib tus no ne, hais tias vaj puas tas lawm npaum li cas. Qhov no na. Tus no loj tshaj plaws na, tus no. Loj tshaj plaws. Hauv sab no kuj muaj thiab. Loj. Tseem nti nti ciaj ciaj kiag no na. Qhav tiag tiag, lom zem tiag tiag. Muaj ntses tshaj plaws li yog. Mas ib chim mas puv lub hnab no ntag na. Tuaj lawm, tuaj peb noj lawm, lub caij no ces yog leej twg yuav xav noj ntses loj ces tuaj lawm. Ntses loj lawm, qhov no yog heev tiag tiag. Ces pem no ntaus ib vaj, pem no mas khwb nkaus ib tug. Muab koj lub ko ces nqa ob tug ntses ntaj koj los. Tsam no peb yuav los noj hmo lawm, lawv yuav los ci ntses noj hmo. Tseev ntses ntawm no. Koj txhob muab kuv cov qwj no. Npaj no na, tab tom yuav coj mus ci na, peev ntses tas no nej ntsia os. Nees caij ib pliag uas ci tau mam rov thaij rau nej saib, ntxim qab kawg. Pob no kuv pob mus tua ntwg noj hmo lawm. Ntses ib hnub no. Rau ntawm lub hnab thiab zoo ntsw na. Nchuav ib nrab noj tas mas nchuav dua. Ci leb cov ntses zoo nkauj kawg kiag. Ntxim qab tsis haib kiag, hluav taws tsis poob hauv los kub thiab no mas kub. Kuv cov khoom khoom dig ncaig na, tau nco no vij voog. No no no, qab kawg nkaus. Muaj kua txob kua txais. Qab tiag tiag. Tsis npaj lawv txuj lom tuaj li yom. Ntu no muaj txuj lom noj. Ua cas txuj lom. Peb mus tav los, peb tau noj nws thiaj tau noj thiab. Tav los rau uas peb cov vas thiab moos lawm. Qab tiag tiag. Thaiv pob ntoo tau ntoo pem os. Kab no mus coob tas teeb. Lawv peb tug loj lawm. Qhov ntau vas kiag laib kiag no. Ib vaj xwb lawv peb tug cov loj. Ua rau hauv nkoj. Sab plaws. Tsis laib hauv. Muaj ib tug. Cov muaj zog thiab. Koj ntaus kiag hauv cov kis zeb hauv los? Ntaus hauv no xwb. Qhov no puas tau kuv ntaus dawb dawb na yom. Qhov no na. Npaum no cas khwb peb tug yom. Qhov ncauj, qhov ncauj mus twg? Txhob mas, tsis tau nkag qhov ncauj. Nkag thiab los tua kom khov xum khov na, koj tes tuav ko tw thiab. Koj tsis tuav ko tw nws nplawm tuaj ces koj plam tes plev liag no. Tus puas tas mas yuav txhom kiag xwb. Nws ua ib pab pas tag kuv ntaus dej deeg xyov mus xyuas pawm, dej deeg xyov mus xyuas pawm na. Los zem tiag tiag, tsaus ntuj zog, pom tsis zoo los xav xav cas ne. Ub, tam no li, qhov no tseem yog qhov uas pas tas xwb ne, thiab peb tug pas tas nyuam qhuav nqa los tsis tshiab no. Peb tug no tshaj plaws. Tus no ces loj tiag tiag li. Tas mas. Lub caij no ces tuaj txhom ntses sab Naj Nplis no ces tsis phiv vaas li na, ntses ces ntses tsis muaj zog txhom xwb na. Yeej tau tiag tiag ne cov phooj ywg sawv daws na. Leej twg xav noj ntses xav txhom ntses lom zem li peb txhom no ces tuaj Naj Nplis. Mas ib tug pas nais pem no thiab, pem no, mas ib tug pas nais pem no. Tus no thaj tsam li 1 los no tus pas nais na. Loj kawg nkaus thiab. Tsaus ntuj os cov phooj cov ywg, tiam sis mas xav xav kom nej nrog peb txhom ntses na, ces yees yees rau nej saib na. Ntses mas txhom tau lom zem tiag tiag. Ib vaj rau hauv ces tsoo tib nthooj tib nthooj tib nthooj ces sua los ces ib ob tug ib ob tug li no na. No tsis ntev xwb ces ib pliag xwb ces yeej txaus siab mus tsev no na. Hnab no yog ntses tag nrho na. Hnab no ces ntses ntses xwb, ho hnab me me tom no los ntses nkaus xwb na. Lawv tag nrho yog tib co loj loj xwb na, tib co ntses loj xwb na. Cov me kawg nkaus ces xyov tsam ib tug ib los no na, cov me kawg nkaus na. Li cov ces yog cov loj loj xwb. Pam na, peb yuav mus tsev lawm ntuj. Sab kawg nkaus li, tam sim no ntshe twb yog 2 moos 3 moos yuav kaj ntug lawm. Ces nqa nqa khoom no yuav mus tsev tso. Ib tug ntws yaus li no thiab. Tam no ib tug loj tiag tiag li na, nkaus ib tug npua. Cov paj no mas los tiag tiag li lauj, tiam sis sab tiag tiag li cov phooj ywg. Ib hmos kaj ntug, nyuam qhuav los txog ntua pom kev dawb vog li na. Sab tshaj plaws. Yuav tau ntses noj thiab los yeej khwv kawg nkaus li, thiab kuj lom zem kawg nkaus li. 5 los, 5 los tawm, 5 los tawm. Ntxiv cov loj no tib tug na. Kawg li no na. Tus no ib nyuag me zog na. Saib kev kiag na, yuav khaws ntses nyias khaws nyias pawg, nyiam li cas los khaws, yuav coj mus tseev zog coj mus ua noj. No ntshe ua laj xom ua kuaib ua li cas los ua ib lug no mas. Peb los sib ntsib li no na. Cov phooj cov ywg cov niam cov txiv cov kwv cov tij txhua leej txhua tus, tsis tus hlob tus yau, zaum peb mam sib ntsib dua lwm daim movie na. Soj qab tuaj ntsib saib peb cov video mus tsham ntses ntxiv li tom ntej na, peb yuav mus txais koj qhov twg thiab yuav tau nrog ntxiv cas na cov phooj cov ywg.